uthi xa susela lo moya kunezinto ezimbini eziphekayo apha kuthi ekokhekeni kwazo ezizinto naxa sithandaza kudinga simkhwazo ongathi akekho sikwazi khoyo ungena kuwe ngaphakathi uxoxe naye akhona ngoba kunempendulo khona ngoba uJesu wayezosibonisa loo nto uba kunendlela uThixo aphendula ngayo cha ayibikho kungakhange kube khona imveliso wethize ngu-ina ethi uveza into uThixo naye avezwa ngayo. Ingaba you've got what it takes to uba umenze le volunteer. Alizwa uzahamba uyocela izandla ezininji ungibeka izandla because kunento ayaziyo elapha kuwe. Uhamba ucela impartations. Uve kuthi ingathi khona ishushu ngapha. Kuthiwa ingathi khona iman of God ejisayo ngapha. Because bathandekayo ibandla likaKristu limoshwe yiloo nto. Because liswele ukufumana ukuphuza kulo moya ekwaqinisekiswayo emaphakadeni ukuba khe naphuza ngoba kuthiwa khathazeka ungumGrike awukhathazeki noba ungumba yewethu kwaqinisekiswa uba sonke sibizelwe ukuba sisele kulo moya. Yes, sir. Sabizelwe uba sisele. And umphuzisi wawo lo moya wedwa uphuzephi wena le impilo yakho nje usele bo ngoba bayabonakala abaseleyo bengakhange batsho ngoba kuthiwa umoya uyangqina ngokwawo kungqina umoya akungqina abantu ngoba into asuka yenze lo moya emveni uba uselile lo moya umoya ongcwele wakuseza lo moya eziba usela lo moya usezwa ngumoya ongcwele uyeke even nokuba yi-human being but you become a spirit being ngoba uthunyelwe loo nto uba asenze i-spirit being yile nto kufuneka sifikelele kuyo. Ucima xa sawucenga yintoni le eyabangela uEnokhani noThixo Thixo bazilokhu ucima yintoni kunento eyamngena kunento eyamdlayo ngoba le nto ifika idla ubomi bakho ifike isenge kubomi benkosi uYesu ibubange kube kuwe akusaveli wena kodwa kuvela lapho wena. Okay. Baxa abantu hamba kunyodwa ufika njani wena lapha kunyodwa ubunganyobanga kodwa kunomzimba ongene ngawo kunendlela ongene ngawo ngoba la ndlela umoya ungcwele usebenza kula ndlela ukumenza Yesu abe khona. Yes, sir. Wathembeka kula ndlela kodwa abantu abangathemba nje ngezinto ezibukwayo singakothemba yo manje singakothemba wakhangela umuntu othembekileyo ukuba uzazigcina ezi zinto zinjengokuba zazindlalo kuThixo kunjengokuba wahamba uYesu athi xa izikhuphela umoya ongcwele amenze abe khona kuwe. Ungayomkhangela ndiso naseJerusalem
ungayomkhangela ungafuni ne-evidence ngoba that testimony yiyo esisiqinisekiso esingaphezu kwamathandabuzo okuba khona kwakho uThixo umhlaba ungekho. Yes, sir. Awudingi bungqina uba uYesu ngabanyano ekhona. Ngula moya ofakazayo emoyeni wakho. Umoya wakho wakhelwe lonke ukuba athwale izinto zakhe uThixo. Wadizayina loo nto umoya wakho. To be the carrier of what God is. Ubake wathwala ezazinto ubani izulu ngokwakho. Yes, sir. Uthi balamthandaza uYesu wayebaqalisa wona uJesu esithi khantyapha mandela kwangoku ningekathandaza igama lami mtshande nithi bawethu osezulwini nithi malingcwaliswe igama lakho nithi ubukumkani bakhe bufika njani uYesu wasidonsela intando yakhe uThixo. Ukusidonsela kwakhe laa ntando yayilaa ntando edonsa uThixo ukuba ebe khona ngoba waba submissive enough ukuba ayitsale intando kaThixo ibe khona. Yes, sir. Waba obedient enough ukuba abenze ubukumkani bakhe uThixo bube khona emhlabeni. Ngoba